pa 16 tikatani. Tonsefe tikatani. Ulemu waukulu in a state president adziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Amenenso muli presidential candidate wa chipani chopambana pambana chachikulu Malawi yonse pa 16 September pomwe papa. Ulemu mai watu wa fuko masteni mai Monica Chakwera landirani ulemu wanu a first day. Ulemu akuluakulu akuchipani kunek motsogozedwa ni mai jini mona wauza sendeza akunkuyo agumba ndinonse kumeneko. Ulemu ino amene mwayimira regional chair mai wende na lumo ndi region yonse landirani ulemu. Ma district chairman nonse mulibani kuphatikizapo amachumbuza machale de nonse ma constituency chairman nonse akuluakulu nonse achipani mulandire ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mai Colin Zamba, mlembi wa mkulu office ya president and candidate. Mama ulemu wanu. Mafumu watu andodo ino amasumba nkunda ni mafumu onse landirani ulemu wanu. Mwachidule amai ndi abambo chikulija ndi lero nonse landirani ulemu wanu. Bwana president, ineyo ndaima pano choyamba kutokoza mutavomera ku convention ya Malawi Congress Party kuti muimenso. Bwana munavomera ndi mtima wonse, simunavomere mokayikira. Ngati chipani tikuti zikomo mwaenda mawiso stop 421 dziko lonse la Malawi. 421 dziko lonse la Malawi. Mwaponda boma lililonse. Munakafika kuntalire, munakafika kumisuku. Bwana munakafika kunsanje, munali kunamwera. Mwaponda palipose pali Malawi. Mulungu yeka adzikudalitsani, Your Excellency. Mti maenda nao konse Mulungu yeka mama adzikudalitsani. Your Excellency, ni mawele ngangati wandale Peter Mutharika waenda mawiso stop 17 woka. Inuyo 421 Peter Mutharika mwina kapena madzulo ano aonjezera. Koma waenda mawiso stop angati kodi 17 woka. Deni maati chipani cha TPP chidaima kupanga ma press conference. Faiwo chimena madziwa ni ma press conference. Lero apanga kale awiri madzulo apanganso ina press conference. Koma pa ma press conference amena mapanga ochuluka amena anapanga iwo ndi wauza Malawi kudasa kalembetse. Anawauza Malawi kudasa katani asakalembetse. Ndipo ochepa mwa supporters amena ali nawo mwa ochepawo 90% ya ma supporters a TPP sana lembetse. Ndipo chimene sana lembetsere chifukwa chokuti atsogoleri wawo anawuza kuti asakatani kodi asakalembetse. Bwana chitsanzo ochuluka osapota TPP amachoka ku Cholo, Mulanje, Chilatsulo, Palombe. Anawauza kuti asakalembetse. Mukaphatikiza maboma onsewa 5 kungotenga Lilongwe nkuyikamo safikirako nkufikira komwe.
Ndekuti olo azichita kampeni ndi anthu akuchita kampeni ndi anthu osatani kodi osalembetsa. Gemu iyi okavota ndi amene anatani kodi analembetsa. Ndemkaphatikiza chifukwa kumulanje kutyolo kuphalombe masapota achakwera aliso kuti komweko. Ochuluka analembetsa kumeneko ndi andani achakwera. Koma awo mkaphatikiza kungotenga Lilongwe maboma 7 mwa Lilongwe sakutani kodi sakukwana. Ndeti kamati gemu iyi waja Ntoliro ndekuti pa 16 September aona chimene chinameta chani kodi nkhanga mpala. Kwacha Lero akuti akapita apa anthu osalembetsa wacha akumapatsa kamera ndi ndalama akadutsa chakwera apa mujambule mukuwe. Ndezi kumakuwaditu ndezi kakuwakuwa nkutanena kuti kodi alo atsekula solid kalembera ucha kuti game idatha kalembera tidalembera kale pa 16 wokavota ndi amene anatani kodi analembetsa. Ndiye bwana ineyo lero ndiyankhula za ndale zokha sindiyankhula zambiri ndiyankhula za ndale zokha. Mukayiona game bwana game ili bo ndipo game zili bwino iniyo pa 16 September pofika pa 17 bwana ngati malamulo amalola pa 17 tasankha kale malo kakulumbiritsilani sitichedwanso ayi. Zomanena kuti mudikire 1 week ife sititani kodi sitidikira. Chifukwa anthu awa afuna azikagula federeza mwatsitsa uja. Afuna kuti pa 17 kampeni yatani kodi yata. Inu mwatsitsa federeza. Choyamba federeza uja mati wotsika mtengo wa AIP mwanena kuti amene ujapitirire. Ndipo mwanena kuti anthu adzigulabe 15,000. Koma mwanena kuti ma commercial farmers kapena amene sangagule federeza wa AIP akagule pa 90,000. Ndi unena pano federezayo sikuti adzabwera koma wabwera kale ali kale mawe house atsekula kale anthu akukula kale amene ndecha kwera. Bwana ndinene china cha ndale ena amati ayi Chimwendo mumatchula kwambiri sankhani acha ubino. Ndiye ndinene pano choonadi chimamasula choonadi chimatani kodi. Lero ndifuna pita Mutharika upepese kuntundu wa Malawi kuti mulamuliro wako anthu acha ubino oposa 109 anamwalira. Pama press conference amene mupangelero madzulo ano mupepese. Koma ife tikachita press conference timatokoza chakwera chifukwa mulamuliro wake palibe wacha abino amene anatani kodi. Nonse mukutulukapo ta imani kaye. Nonse imani kaye pamenepo nonse. Nonse imani pomwepo. Ndikudziwa ntchito imene mukagwira koma imani pomwepo. Bwana ndifuna nene mawu. Mawu amene ndifuna nene pano kotokoza. Choyamba civil service. Bwana nthawi ya DPP maparasteto komanso mboma munalowa minyama munalowa lizunzo. Chitengere inu mpando bwana kwachitika chinthu china chopambana. Anandiuza driver wina akuti Chimwendo dzana munakamba nkhani ya madriver mboma kukwezedwa mukafotokoze motere. Muulamuliro wa DPP palibe driver olomodzi anakwezedwapo kwa zaka 14. Your Excellency mwakweza madriver magrade komanso mwaika system yonena kuti driver yo nthawi kamakwana adzikana landira promotion. Mulungu achikudalitsani. Mwakweza aphunzitsi mwakweza anthu ogwira ntchito za umoyo Mulungu yekha achikudalitsani. Your Excellency tikuti zikoma kwambiri. Bwana President ndimafunanso ndithokoze kuti mwatipatsa mnyamata engineer Vitumbiko Mumba. Your Excellency anyamata ndi ambiri mdziko lino. Anyamata amafuna wawo akale kutsogolo.
mene mwatenga engineer Fitumbiko Mumba ndakuti achinyamata akumaona kuti watu alipati. Koma sicho kacho bwana. Mnyamata uja Waulura kale nkhaza za anthu amalonda amene amafuna kuti katundu akamatula anthu azinyoza chakwera. Bwana shuga adafika 7,000. Wabwera engineer Fitumbiko Mumba wakapatula zonse zoyipa zija, shuga wabwerera 3,000. Mulungu achikudalitsani. Simenti yemweyi wopanga ku Malawi kumafika mpaka na 45,000. Wabwera engineer Fitumbiko Mumba wapatula simenti wa ku Zambia wayamba kufika 28,000, 25,000. Sizo kazo federezai ena machinga kudasa bwere engineer komanso samukawale wana agwira kumene kucha kuti federeza abwere. Zimenezo akupanga chifukwa inu munaona patali mafuna mnyamata otagwira nanu ntchito mokulemekezani. Pamwamba pa zimenezo, Your Excellency, mwalemekeza anthu akumpoto. Bwana, anthu akumpoto nda Malawi. Ndikumamva chisoni lero kumaona Aino Chihana ndi anthu ena kumapita ku chipani cha DPP, pamene chipani cha DPP chapanga nkhaza zooneka ndi maso kwa anthu akumpoto. Chipani cha DPP chidabweretsa quota system. Bwana, anthu adadzimangirira, wana wena adalephera kupita ku skulu chifukwa chipani cha DPP chidabweretsa quota system. Idafikapo quota system pachimake, Your Excellency, mpaka na ku secondary kumpoto mwana osamasankhidwa hakuti iwe kwanu ndi kumpoto. Bwana, DPP idalengeza kupyolera mama vice president yao ali moyo ndalangizi yao. Adanena kuti sadzatenga mtsogoleri ochokera kumpoto ngati vice president. Ndeiwo anthu akumpoto ndi anthu ophunzira tiziyamika. Ngati pali chigawo cha anthu ophunzira kumpoto kuli anthu otani kodi ophunzira. Mukumva bwanji anthu akumpoto kumakamba za DPP imene idabweretsa quota system nkumanenanso kuti kwanuko sadzatengakonso vice president. Inu bwana mwalemekeza anthu akumpoto. Sizokazo msewu wa M1 umene Bingu Peter adakanika kumanga kumpoto kuchoka kukalonga kulumpi ndinunoka, Your Excellency, mwauyamba. Bwana, ndimafunanso ndiyamike pomaliza nene mauwa mutatenga mpando kunali kothekera inu kukhala patron wa Chewa, koma munanena kuti mukhala patron wa dziko lonse la Malawi. Munanena kuti sipakhala Mtumbuka, Mlomwe, Muyawo, Msena, Mang'anja aliyense mumtenga ngati Malawi. Dzana ilo anyamata media ananditumizira ka clip ka munthu wina wa DPP amene amanena kuti mumvere anthu a Central Region. Veterani Secretary General taonani a DPP akonzeka kuthana ndi anthu a Central Region. Muntu wankulu wa chipani kumachirana kuti DPP yakonzeka kuthana ndi anthu a Central Region. Inu mulola zimenezo? Anthu a Central Region mulola zimenezo? Kandi wengoni, kandi wenchewa, koma ngati umachokera Central Region utenge mtima umene chakwera mapanga aliyense amamtenga ngati wake. Ndeinu achewa, angoni, a Central Region musalole anthu otachira kuchalirani akuti capital city aichoche kulilongwe ipite ku Blantyre. Musalole zimenezo. Kwacha bwana, ndi Bingu adanena Bingu kuti tufuna maofesa akulu aboma abwere kulilongwe. Ndi Bingu inu mwakwaniritsa zimene zicha. Iwo akuti yayi maofesa onse aboma abwerere ku Blantyre. Kodi inu ku Blantyre simupanga ko chitukuko? Misewu yonse mumanga ku Blantyre sinu, koma capital city ndi capital city. Mwaishi
iwe amene umachokera Central Region, umachokera Northern Region, umachokera Southern Region, president wopanda tsankho ndi Chakwera, president okonda dziko lonse ndi Chakwera. Your Excellency, anandiuza na ena amanena kuti Chimwendo muthokoze ifeyo timakanika kulipira school fees ku public university. Bwana mukulipirira ana 33,000 in public universities. Mukupereka social welfare kwa wana yokwana 560,000 pachaka. Dzulo mwalengeza kuti kuyambira pa 17 mwana wina aliyese wa ku public university mumpatsa laptop. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Ngati mukupereka kale 560,000 singavute chanu kupereka laptop palibe. Ngati mukulipira kale ana 33,000 singavute chanu kuwapatsa laptop. Mulungu yekha achikudalitsani. Bwana ndingathe kuyankhula zambiri koma Amalawi takonzeka kuti inu pa 17 mulumbirenso ngati president wa dziko la Malawi. Ndiye chimene amapanga DPP amafuna kubera masankho ndiwo. Ndiye amapanga press conference anampusitsapo Joyce Banda akuti Joyce Banda kubera masankho iwo ndi amene amafuna kubera machani god masankho. Ndiye ayambapo yawo icha Congress ifuna kubera masankho, Congress ifuna kubera masankho. Mwauponda mwachera kumwezi nkhanga zatani kodi zaona. Ndomwe wa PP amene munapusitsa Congress ya Chakwera simungayitani inuyo kodi simungayipusitse. Ngati muona ngati musawera masamu aliwonse sizidani zimenezo kodi sizitheka. Ni manamba lanu ochepa kalewo ndikuuzeni game yapita kale. Chakwera watani kale kodi wawina kale. Vote simuinyanta, vote simuipeza. Finally bwana munatsegula misewu tayiona yokongola sikunokoka dziko lonse. Koma pali chinthu chimodzi chimene munaonetsa kuti ndinu munthu wabwino. Cancer Center kulilongwe. Cancer Center wina aliyese mphawi amene alibe ndalama Chakwera kuti bwera nkuthandize. Zimene kalelo sizimachitika. Andale ndi olemera ndi amene amapita kunja ku India komanso ku South Africa. Ndinene motere nonse Congress dziko lonse, nonse amene munalembetsa dziko lonse, nonse DPP ofuna chitukuko, nonse PP ofuna chitukuko, nonse UTM ofuna chitukuko. Ndingoti Malawi wina aliyese ofuna chitukuko. President watu nduyu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Kwacha Malawi apite patsogolo. Malawi apite patsogolo. Uladi Musa tabwera ku fulumira. Udachokeranji ku DPP tauze anthu awo. Antabali pompano zeli ya chakala tabwerani ndikakuchula ndi mayina tafulumirani. Munachokeranji ku DPP munaona ko chiyani choipa ku DPP tabwerani. Zanja pamamba. Kwacha. Kwacha. Watu ni ndani. Watu ni ndani inu. Inu watu ni ndani. Kono utani wanuyo. Dari ali ngalamba. Kono utani wanuyo. Dari ali ngalamba. Ife watu nyamala. Ulemu ziko mokambili. Ulemu a president yatu adziko lino la Malawi amene pa 16 ya Malawi akavota mukupitiliza kuyendetsa dziko lino la Malawi.
ulemu amayi athu amonika chakwera mayi wa mfuko ulemu wanu asekretary general ndi onse malingana ndi nthawi amayi ndi abambo mawu anga awiri okha nonse amene mwabwere apa mukauza aliyense apa akauza anthu 100 kumene mwachoka kuti change go wapanga indoors ndipo vomereza ponse amene akuyima amene akukwanira kulamulira dziko lino ndi Dr. Chakwera. Kwacha nongwachula pa zinthu ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba ndi mtsogoleri wopanda tsankho sanaone mtundu wa munthu komanso ndi mtsogoleri wokonda mipingo yonse mdziko lino la Malawi. Kwa ife Asilamu holiday imene inavomerezeka ndi imodzi chaka cha 2000 ndi Dr. Bakili Mulusi wene onsewa kumakana anavomereza ndi Dr. Chakwera. Holiday ino adhuha ino Asilamu anzanga uone munthu amene ife yanga timvera chisoni muno Malawi mdziko la Malawi ndi okhawa basi wena adasa kuna mizeni amafuna kupha utsogoleri wa Chisilamu muno Malawi. Woyamba kumanga adamanga Yusufu Mwawa Kundende, wachiwiri adamanga Dr. Kasimu Chirumba, kenaka kubwera Dr. Bakili Mulusi, kenaka kubwera Kubera Mulusi. Ile ndendi senene zaka zitatu kuzomba ndugu Maula onsewa Asilamu okoka tinama kuti amatikonda Asilamu amatikonda anetetsena andu wa Mulusi kuti mulani ndi Dr. Chakwera ali apa amene anamutulutsa Kundende miyezi 7 itakhala isanathe ndi Dr. Chakwera ali apa ine Mango Marisa amainda bambo woyamba religious leaders Dr. David John Chirembwe, Reverend John Chirembwe sadembo ndale adayamba kuti konza umulawa okuda ndito John Chirembwe kutayapo amene natsogolera madipato kutayambika muno Malawi ndakulakula mipingo apa bishop achikatolika ndielera tulankhula pano Reverend Nzanu oyamba president oyamba kukhala reverend muno Malawi ndi Dr. Chakwera ali apa. What legacy do you want to leave? Political history muno Malawi musiya yanji inu mufomera Nzanu reverend akhaleta mwimodzi muno Malawi ndiye tukupemphani nonse marefere tikadakulakula mipingo tukunena Kristu ndi Asilamu muno Malawi. Lachiwiri siyani history yaziko kuti reverend woyamba kukhala president anakhala matemu awiri muno Malawi ndiye Dr. Chakwera. Kwacha mawu anga ena padera nonse from Musanje to Chitipa muli pa mayesero lachiwiri muli pa mayesero lachiwiri ngati muli chipani tsono la Malawi chimene chimakukonda na thaku mpoto pancheu sifika ku Lilongwe sifika Kasungu sifika kumpoto koma MCP woyamba anatenga vice president landing mate chakufa chihana adayima ndagwanda wataje kufa chihana adabwera apita chiona adayima ndi mwana mwatembo wabwera adichadi soya adayima ndi bwanawa lero ndi woyamba kukhala landing mate akuchokera chipani cholamulira boma. When you choose, you have to demonstrate whether you like leadership coming from the north or not. Lachiwiri ndisiku limene muonetse nonso chika kumpoto kodi utsogoleni kuti mudzina mundana muno Malawi mukufuna kapena ayi tuona liti kwacha
inazanga TVP nachoka ina vice president mari apingu kukhala yapa ina yapa nde ina ndo yokako inu mukhalira chani inu nonse jokani nonse tikafodera tokona Chakwera dia pawa kwacha isukomba kwambiri your excellency isukomba kwambiri manja mwao akuti anthu akumpoto muli pa mayesero mawu amenewo muatenge ngandiwe mbusa kandiwe ndani chifukwa chani DPP inamukana Gudo Gondwe munthu wanzeru sapatsa mpando amayi abambo ndikufuna ndikutsutsireni mtetezi wa chaubino amene wateteza achaubino onse amayi abambo ndikutsutsireni munthu amene wapereka ngongole za nifi kwa Malawi oposa 350,000 amayi abambo